Уӕрӕсейы Федерацийы закъонӕвӕрдмӕ гӕсгӕ зӕххы хӕйттӕ цы кусджытӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ райстой, уыдонӕн фадат фӕзынд ӕнӕаукционӕй зӕххӕй дарддӕр хаццоны хуызы пайда кӕнын. Ныхас цӕуы зӕххы арендӕйы ӕмгъуыдыл. Ӕнӕ конкурсы ӕмӕ аукционтӕй цӕмӕй зӕххӕй пайда кӕнай дарддӕр, уый тыххӕй хъӕуы паддзахадон органмӕ ӕрбацӕуын, бадзырд раздӕр кӕм бафыстат, уырдӕм. Уыимӕ йӕ ӕмгъуыд куы фӕуа, уымӕй ӕртӕ мӕйы раздӕр ӕрбацӕуын. Уый тыххӕй ӕххӕстгӕнӕн хицауады ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады уӕнгтӕн фехъусын кодта республикӕйы амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур. Ӕмбырды сӕрдариуӕг кодта Битарты Вячеслав. Курдиатыл бакусынӕн профилон ведомствойӕн лӕвӕрд цӕуы иу мӕй. Уый фӕстӕ хъуамӕ дзуапп ӕнӕмӕнг радтой. Бадзырд сфидар кӕнынӕн хъӕудзӕн 2000 сомы паддзахадон фиддон бафидын. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны дыууын 2000 сомы. Уый фӕдыл республикӕйы разамонӕг бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттӕн бабар кодта арендаторты бадзырдтӕн ревизи скӕнын. Ног фӕткы тыххӕй радзурын хъӕуы амалхъом адӕмӕн дӕр. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл. Хотел бы поздравить Моздокский район с выигранным грантом 75 миллионов, которые пойдут на создание парковой зоны в городе Моздоке. Считаю, что не зря эти годы работу вели по участию республики в конкурсе малых городов. И хотел бы призвать всех глав муниципальных образований вести дальше работу с тем, чтобы мы в следующем году не один грант, а два-три гранта смогли выиграть по малым городам. Поэтому готовьте проекты и работаем. А данный результат, я думаю, придаст всем силы и уверенность в том, что если серьезно относиться к вопросам, то можно получать такие гранты.